Bravo, bravo, Mamadou Baylo. Bravo, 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 bravo. Masha Allah. Men nanii ko jaabiɗaa kon, an a jaabotaako yeeyeeɓe baya, ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi. Ko cortewol honngol windi baya no harmi? Ko Allah daali wata on ndiɓɓir koyɗe mon ɗen haa cuɗaari ko ɓaaɓi ɗon kon senƴa worɓe jogiiɓe nawnaare ɓen nana. Kono ɗun ɗoo wi'aaka naa yo ɓorni ka cuuɗi. On nanii Qur'aana kono on faamaali. Yaw janngitoyoɗaa, akhi. Te mi tanƴini yeeyugol baya lakkere mum no ɓuri yaltugol toroo ko jombira. Menen ɗoo hannde men yalta ɗoo men ne SOS fii mariage. Fii kala men e yeeyde baya. Labe on wi'i ɗon ƴoƴi kono, hannde pita kadi jooni ƴoƴi. Na on wi'i ɗon mari waliyaaɓe ɓe tawata yiɗugol ɓe no ɓuri juulugol e hoorugol. Awa haɗi ɓe sonna on tracteur. Goɗɗo no yehi no soka ɗoo lewru no yalti o kañum ko tracteur lanndi. Ƴoyre Labe nden hikka ɗum bonteray on. Sa sokaama ko an waɗi ko sokiraa kon. Na Fuuta Jaloo fof sokanoɗaa. Ko ɗum Pullo Fuuta haa hannde a waɗanaali mo moƴƴere o yoɓitir ma moƴƴere. Mislan yeeyde baya, alhamdulillah. A defandi yeeyoowo baya awa. A ñaami kadi mbuuɗi yeeyoowo baya. A ñaami mbuuɗi, parce que min cotisanii ma ɗoo. Ɗin ko mbuuɗi baya min cotisan ma. Wallahi ko mbuuɗi baya min, min ɗoo ko ɗum ƴettunoo mi cotisi. Mi sikki le yeeyugol baya no ɓuri jooɗagol ɗoo wi'a yimɓe ɓen soodanee lan tracteur maa okkoree lan ko mi jombira. Ka jama. Yeeyugol baya ɗa gaynani hoore ma. A jombanay hoore ma, a waɗanay hoore ma denna booji ma, ɗin piiji ma ɗi fof reglani hoore ma. Sa sikki fiiɗa soka ɗoo hitaande, a yalti a inni ko Fuuta Jaloo fof sokanaɗaa, ko maa ɓen ɓe soodane tracteur. Lan sabbi haa Pullo Fuuta mi yi'a soodanoowo tracteur wa jonna ma ko remiroya. Hara mi anndi onon Labe ɗon waɗa barki ɓuri Gine fof. Na hay Fuuta Jaloo tu. Ƴoyre nde wonduɗon nden, nde arta e hoore mum. Min kala wi'uɗo lan ko mo Labe, haray mi ɗenƴike ma. Haray taw, wallahi haray mi ɗenƴike ma. Parce que hiɗon ƴoƴi kono ƴoyre nde wonduɗon nden, na ƴoyre nafoore Gine fof. Ko ƴoyre nde tawata ko fii mon onon tun. Kono tuƴƴiniron goɗɗo, eɗon fusino hoore goɗɗo, eno janforɗon goɗɗo. Ƴoyre mon nde fof ko ɗum. Jooni an a inni a jaabotaako yeeyoowo baya. Alhamdulillah, min mi yeeyay baya, mi hersitaa kadi e mum. Kono non a ñaami mbuuɗi yeeyoowo baya. Ɗum ɗoo mi haalante. SOS ko waɗanoo ɗoo kon Big Sur waɗi ɗoo SOS, menen fof mi waɗi ɗoo SOS. Kono non min on cotisation on ko mbuuɗi baya. Haray ko an anndi so tawi ɗum ɗon no dagi maa no harmi. Te aaya mo Allah daali on subhanahu wa ta'ala, wata on ndiɓɓu onon sonnaaɓe ɓen yaltinon cuɗaari ko suuɗii kon, ko ɓaaɓi ɗon kon. Ɗum ko ñalorma haɗaa. Amma si ko jemma, hino sella ka debbo cuɗanoo moodi mum. Hay Docteur Mohamed Wuuri, kono ɓay ko a docteur, ko a ennemi Docteur Mohamed Wuuri, ko a ennemi Docteur Sole. Kala sunnayankeejo ko on tijjaani, tijjaanijo haa nde yiɗaali sunnayankeejo. Awa min non ko a petit yeeso an fii jaabagol la. Min nano a yennataa la, min non mi yennataa ma jamais. Ko mi inne ma tun, fii a yehi a sokaama ɗoo maison centrale en nan, sa yalti a sikki Pullo Fuuta soorande ɗoo tracteurji ɗiɗi, ma gouvernement Guinée indemnise te tracteurji ɗiɗi, ñande ɓe soodan ma ɗum waɗu vidéo addanaa lan. Nde ñande mi innay bravo Fuuta Jaloo. Bravo Labe. Onon kay yahay ka Madina ñannu, ɓe Allah waɗi Madina ñannu, ɓe inni yiɗugol wali no ɓuri juulugol, ɓuri hoolugol. Awa ka Madina ñannu ɓen ɓe arkisay. Haɗi yahon ɓen no jonna on tracteurji ko golliron. Onon Labe, ɓay Allah waɗi onon on heɓi ko Fuuta Jaloo fof heɓaali. Waliyaaɓe wi'uɓe kañum, yiɗugol wali no ɓuri hoorugol, no ɓuri juulugol, no ɓuri ittugol zakka, no ɓuri fof. Labe ƴoyre nde ƴoƴuɗon nden, on ƴoƴay haa nde yanta e hoore mon. Alaa bonnuɗo Gine haa hewti on, onon Labe. Alaa bonnuɗo Fuuta Jaloo haa hewti on. Onon ɗon haɓɓiti ko onon tun woni lasile nder Gine. Lutti kon fof, Dalaba, Pita, Maamu, Telimile, leƴƴi luttuɗi fof, Maali Yemberen, Dingiraawi, Daabola, lutti kon fof, onon ko onon tun woni lasili. Awa on hendondiri e Pita. Ko ɓe inta Pita ko gerante kon, Pita ko njofo, Pita alaa hakkil, Pita no yiɗi gere, on hendondiri e Pita. En naɓay haa ɓayre. On annday ko mo ƴoƴi, ko mo fini. Awa ko mi inna ma an Garanjan men ngun Angola. Bravo, wo yewtata yeeyooɓe baya. Awa non mi waɗanii ma ɗo SOS, menen ko mbuuɗi baya men naɓunoo. Mi sikki yawgol yeeya baya no ɓuri jooɗagol sabbo tracteur fii Pullo Fuuta e cotisane SOS. Tu es petit, hein? Arrête, mon frère. Sa jaɓi, wonu ka listi ma. Min na en niveau gooto. Na en niveau. Menen men yeeye baya, men hersa kadi, wallah. Ay Allah subhanahu wa ta'ala ko daali, wata on deɓɓir koyɗe mon ɗen onon sonnaaɓe, parce que ɓaawo ɗo Arabuɓe ɓen fewndo maɓɓe, ɓe waɗayno mulle ka juuɗe, ɓe waɗa ka keeci e ka koyɗe. Jooni non si ɓe ndiɓɓi senƴay, ko ɗum ɗon Allah haɗi ñalorma kadi. Nelaaɗo non maaki wata debbo waɗu parfum, yalta ñalorma. Wata debbo cuɗo, yalta ñalorma. Ndaare hay ko haɗaa kon, debbo yo wonu ka suudu, ɓe inni mo wata yo hay juma. Yo wonu ka suudu, juulugol makko ka suudu ɓuri moƴƴande mo juulugol makko ka yaasi. Awa sa inni an a jaabotaako yeeyoowo baya. Awa cotisation ma on ɗo, yeeyoowo baya ɓen cotise no nani. Ɗum non ko teddungal e ma. Hari mi yiɗaano wolde ɗum ɗo public, kono ko teddungal e ma, haray men naɓuno mbuuɗi baya on nani. Ano haray wata senindirde ɗon mbuuɗi o ko baya mana baya. Ara menen ko baya on men cotisirno men naɓani on. Assalamu aleykum. Haya menen sabbi kadi retour on. Ɓanna haɗi aɗa yahano Alaji Sellu Sénégal. Ɓe ara ɓe jooɗo Madina ñandu, ɓe yiɗa Maliyaɓe, Maliyaɓe ɓen duwano ɓe yaha ɓe laamu. Mais ça suffit, c'est tout. Menen men yalta ɗo 5 heures du matin, men yaha men boosa, men arta men jooɗo, men jottaako ɗo sabbo ko Pullo Fuuta sooda men tracteur. Non, non, non. Pullo Fuuta sooda men tracteur. Pullo Fuuta. Sooda ma tracteur wal. Ko remira. E 5000, e 5000 honno ko watte kon, ko ñuul ko watte to. Mais ça, c'est facile. Ça, c'est n'importe quoi, ça. Ça, mo ɓe no waawi waɗde on demande ɗon, ah. 5000 kilotonnes ñuulu. E tracteur ji ɗiɗi. Fiyontin soka e 2 ans, sikkata ko Fuuta Jallo fof sokanoɗa. Yaltan nden kaso. Ɓenen hey, ko mi inni on, wata on yennu docteur ɓe ɓen. Ɗum ko go'o. Onon Madina ñanno ko wiiɗo ono labi ɗon ƴoƴi kon. Awa men yi'a ƴoyre mon nden. Ko ƴoƴi ɗon kon men yaali taw nafa mum, résultat mum men yaali. Sina hollindirgol bonkiiji, pet ko ɗum gaynoto. Yalte wolon waɗon vidéo kala ko faaloɗon. Awa an petit, ko mi innema hay innde ma mi wolta, parce que si mi woli innde ma mi jonte buzz. Awa ɗo haray ko mbuuɗi baya ɗin men cotisino ka SOS men naɓani on nani. Mi anndaa non so on ñaami ɗi fof, kono non haray minen ko mbuuɗi kese kese go men naɓuno. Bye, assalamu aleykum.